Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi ga 8 yi ŋdi ga 10 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo ta ʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne va tsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them that. If you tell them that, they will love you more and more. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Laissez Auditeurs et auditrices de Radio Horizon, la voix du viol, nous sommes à l'heure de l'émission L'heure de l'enfant épanoui, tout un plaisir pour Blessine et Gaëtan Amouzou. Nous sommes avec les amis de l'église des Assemblées de Dieu du Togo, Temple Philadelphie de Batopé de Agbelouvé, Agbelouvé Avedje. Ils sont ici au studio de Radio Horizon. C'est de la part de l'église des Assemblées de Dieu du Togo, Temple Philadelphie, CDE, Espoir TG 0154. Ndika ya mía nɔviwo le mía domea woso Avedze, Avedzea míagblɔ be fi ke ye wɔn Agbeluve me ye wɔn Avedze ye woso. Woabe templea ye nyi Temple Philadelphie Assemblée de Dieu ehame. Woabe CDE ye tɔ Espoir TG 0154. Woawoe ye le mía dome. Ɖeviwo miawoe zɔn loo. Yo. Leke mi fɔn ɖo ma? Mi fɔn nyuie. Miaƒe aƒemetɔwo ɖe? Wo fɔn. Comment vous allez? Nous allons bien. Ah, Tata Blessine aussi va très bien par la grâce de Dieu. Nous allons prier pour démarrer cette émission. Nous allons demander à un de nos amis de nous faire la prière d'ouverture. Míakpe mía nɔvi ɖeka ne do gbe ɖa ne míadze wɔna gɔme lo. Woe nye Mawu si wɔ dziƒo. Woe nye Mawu si wɔ anyigba. Woe nye Mawu si wɔ dziƒo. Woe nye Mawu si wɔ anyigba. Woe nye Mawu si wɔ dziƒo. Woe nye Mawu si wɔ anyigba. Woe nye gbeƒe Mawu. Woe nye tsɔƒe Mawu. Wò ko míasubɔ ɖa. Woe nye gbeƒe Mawu. Woe nye tsɔƒe Mawu. Wò ko míasubɔ ɖa. Mido me to míado gbe ɖa. Aƒe se la tɔtɔ, aƒe me de akpe nɔ be le gakplɔ mi tso míaƒe nɔƒe keke va dzo Radio Horizon ƒe dɔwɔƒe. Aƒe me medo asi meda wo meyɔ wo gbɔgbɔ be neva nɔ mía dome ye wòatsɔ eƒe aʋala tsɔ mía dzi. Aƒe va dze egɔme kple mí nuwu míatsɔ kafukafu ada akpe nɔ le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ mído gbe ɖa le. Amen. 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 Aha. Mi da akpe na Mawu bena mi va ɖo nyuie ɖe alo? Ɛ. Aha, edzɔ dzi nam bena mekpɔ mi loo. Yoo. Miabe kplɔlɔ fɔ nyuie ɖea? Ɛ. Aha, miabe edumefia fɔa? Ɛ. Ok, mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe tɔxɛ ɖe na ee agbeluve be dumefia. Ye mi gba wɔ mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na ee chef quartier ye ŋu alo Avedze, chef canton yea? Chef du village d'Avedze. Mi wɔ kuku special nɛ ne le to dzia mi do gbe tɔxɛ ɖe nɛ loo. Yehowa Mawu ne yrɛ gbogbo ɖe. Woawoe le dɔ dzi edɔ wɔwɔ mu fa o. Ame kpɔkplɔa mu fa o loo. Mawu ne yrɛ gbogbo ɖe loo. Ok, míawɔ mɔnukpɔkpɔ ya do gbe tɔxɛ ɖe na miabe kplɔlawo. Wofɔ nyuie ɖe alo? Aha, mida akpe na Yehowa Mawu be wofɔ nyuie ɖe. Ye migabiɔ so Mawu gbɔ bena wonenɔ sese ɖe loo. Ok, mía asɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka be ya atrɔ aɖe mía yewoe centre afiɔ mí nyuie ɖe. Mi le dza wɔ présentation du centre na mí. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ mía nɔvia leke woyɔnɛ, woyɔnɛ be Borisina lo. Aha, egbea le gbɔ. Je me nomme Dagbenyo Borisine, j'ai 16 ans, je suis en classe de la première. Je vais vous présenter notre centre. Le Centre de développement des enfants et jeunes Espoir TG 0154 est un projet né du partenariat entre l'Église des Assemblées de Dieu d'Avédé, Temple Philadelphie et Compassion Internationale Togo. Il a vu le jour le 1er octobre 2018 et compte aujourd'hui 243 enfants jeunes, 120 garçons et 123 filles. Le CDEJ Espoir est situé à 8 km de la ville d'Agbelouvé. Le pasteur principal de l'église est le révérend Togbe Toade Pascal. L'administration du CDEJ Espoir est composée d'un comité de gestion CPC et d'une équipe des animateurs du projet appuyée par une équipe dynamique de 20 volontaires. Le comité de gestion du centre est composé de trois membres dont président Koudifo Kokou, secrétaire Alva, Avla Kofi, trésorière Apedo Tanti. L'équipe des animateurs est composée de quatre personnes. Coordinateur Alabi Kokou Jacob, comptable Azogo Ama Amenou VV, assistant social Azalen Kokosi Difa, agent de santé Fiaomo Kofi Novinho Jacob. Le rayon du centre couvre les villages d'Avédé, Boga, Afodome, Todrale, Boga Ferme, Adokwe et Agbelouvé. La mission du centre est d'assurer la formation, l'éducation, la promotion, la protection, la défense, la culture d'excellence, l'épanouissement, le soutien des enfants et jeunes en vue de leur développement holistique en Jésus-Christ et faire d'eux des adultes chrétiens et responsables. Le centre offre aux enfants jeunes un encadrement holistique couvrant des domaines suivants. Domaine cognitif. Le centre aide l'enfant et le jeune à mettre en œuvre ses motivations et capacités pour qu'il ou qu'elle devienne économiquement autonome. Domaine socio-émotionnel. Le centre aide l'enfant et le jeune à communiquer avec les autres de manière saine et compatissante. Domaine spirituel. Le centre aide l'enfant et le jeune à démontrer son engagement en Jésus-Christ en tant que Seigneur. Domaine physique. Le centre aide l'enfant et le jeune à choisir de bonnes pratiques sanitaires pour avoir une santé. Merci. Amen. Un bas d'amour. Akɔta. Merci beaucoup. Aha, mía nɔvia eɖe woabe centre fiɔ mí ame nene ke le centre edɔ ko wɔna ye be ɖe ɖo go na mí ya mi se loo. Mi kpɔ be dɔa mu fa o alo? Alo efa na mia? Aha, mía ŋutɔ mi le funua mi kpɔ be efa? Aha, ke míawɔ nu ke ban ke míawɔ na kplɔlawo. Ban ke míawɔ na wo. Un bas Fanta. Un ban Fanta. Ok, un ban Fanta. Oh, mi mu wɔ nyuie ɖo. Mafiɔ mia. Un ban Fanta. Pof! Glu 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 glu. Miatrɔ wɛa? Un ban Fanta. Pof! Glu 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 glu. Ash, efa dzinɔ kaka Fanta fafa ya alo? Bien glacé. Ok, akpe kaka. Mawu ne yra mi loo. Wobe mi dzina ha viviwo alo? Ah, nyawo. Miawoe ke va anyi sɔ va dzi ha vivi ɖewo le fia? Ɛɛ. Ok, magba se miabe ha vivi ɖeka alo? Aha, egbea le mia gbɔ. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Y'a plus de voix dans la soda mon Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Y'a plus de condamnation dans mon cœur. En Jésus, y'a plus de condamnation. En Jésus, y'a plus de condamnation. En Jésus, y'a plus de condamnation. Y'a plus de condamnation dans mon cœur. En Jésus, y'a plus de condamnation. En Jésus, y'a plus de condamnation. En Jésus, y'a plus de condamnation. Y'a plus de condamnation dans mon cœur. Amen. Amen. Il n'y a plus de condamnation en Jésus. Allô? Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui croient En Jésus. en Jésus. Amen. Amen. Mawu ne yra mi loo. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka. Woyɔnɛ bena Estela eye be yeagblɔ Biblia ŋuti nya vivi ɖe na mí. Míaɖe mɔ nɛa? Míatsɔ microa nɛa? Ok, notre amie Estela pour une histoire biblique. Je m'appelle Badida Marie Stella, je suis en classe de 3e, j'ai 14 ans. Je vais vous réciter une histoire biblique en éwé. L'histoire de Joseph. Eva va me gbe ɖe- L'histoire de Jonas. Eva va me gbe ɖeka bena Mawu ƒe gbe ɖi na Yona bena wòayi Niniwe ƒe du gã la me wòaɖe gbeƒã eƒe mawunya. Esi wòse nya sia la, medi la wɔ ɖe Mawu ƒe sea dzi o eye wòtso be yeasi dzo le Mawu ƒe ŋkume. Esi woyina la, eve ɖo tɔdziʋu gã aɖe eye esi woyina la, aƒua tɔ adã wɔwɔ eye tɔdziʋudzikpɔla la ɖe gbe na ame sia ame be wòado gbe wòado gbe ɖa na eƒe Mawu. Ɖewomahi la, woaƒe Mawu la na yewoado go le nɔnɔme sia me. Le ɣemaɣi katã me la, Yona dzo be tsi tre ɖe aƒu tɔdziʋu la ƒe titina eye wòle alɔ̃ dɔm. Esi tɔdziʋudzikpɔla la va kpɔe la, ebiɔe bena netsi te eye wòado gbe ɖa na eƒe Mawu. Ɖewomahi la, Mawu sia la na be yewoadzo le nɔnɔme sia me. Eye esi wotsi te la, wobiae se bena, Afi ka tɔwòe nye eye Mawu ka wòsubɔna? Ebena yenye Yuda vi eye yesubɔna Aƒetɔ la, ame si wɔ dziƒo kple anyigba. Esi wose nya sia la, vɔvɔ̃ ɖo wo, eye wogblɔ eƒe ŋutinya na wo. Eye wobiae se be, Nu ka yewoawɔ na aƒua ne wòadze eme le yewo nu? Eɖo ŋu na wo be wonekɔe da ɖe aƒu la me, eye aƒua la dze eme le wo nu. Esi woya kɔe da ŋugbe ɖe aƒua me la, wodo gbe ɖa na Mawu bena megabu vɔ̃ yewo ɖe ame sia si yewoakɔ ada ŋugbe ɖe aƒua me. Eye wokɔe da ŋugbe ɖo ɖa, eye Mawu dɔ bloso gã aɖe be wòava mi. Esi blosoa va mi la, Yona do gbe ɖa le blosoa ƒe dɔme ŋkeke etɔ̃, eye Mawu ɖe gbe na blosoa be wòava tui da ɖe Niniwe ƒe du gã la me. Amen. Amen. Un bravo. Jésus est roi. Jésus est vraiment roi. Merci beaucoup. Ah ah. L'histoire de Jonas. Ye mi sia? Eh. Alo Esther be ŋutinya ye? Oh. Ah, Jonas sa. Eh. Ok, leçon ke ye mi tiré alo nusɔsrɔ̃ ke ye mi srɔ̃ le ŋutinya me. Nu ke ye mi srɔ̃? Oui. Je m'appelle Agbesi Tchekokou Armand. Parle fort. Je m'appelle Agbesi Tchekokou Armand. Ce que j'ai retenu dans ce test, c'est que ne jamais fuir devant Dieu, se consacrer à lui et rester devant lui pour toujours, l'obéir. C'est ce que j'ai retenu. C'est Merci. ce que tu as retenu. Qui a fui? Qui a fui C'est devant Dieu? Jonas. Jonas a fui quoi? Qu'est-ce qu'on lui a dit de faire? Il n'a pas fait. On lui a dit de aller Annoncer. annoncer la parole de Dieu ou les miracles qu'il a fait. Et il a fui. Il a refusé. Il a fui. Il a voulu aller où? Ailleurs, n'est-ce pas? Oui. Ah ah, c'est très bien. Qui aussi a tiré une leçon mais ke tsã ye gba srɔ̃ enu le Biblia ŋutinya ya me? Oui. Nous, ce que nous allons tirer dans ce texte, c'est que ne jamais fuir devant Dieu et faire ses volontés. Amen. Amen. Faire la volonté de Dieu, c'est très, très comment? C'est important. Faire la volonté de Dieu. C'est comme ça nous aussi nous faisons ici avec nos parents, avec nos frères et sœurs, nos enseignants, nos responsables. Ne woɖo dɔ ɖe na mi wobe míawɔ ɖekia, mía mi la gbe be mi mawɔe o. Mi la te lɔ̃ pɛpɛ le woabe ŋkume vɔ ne mi trɔa míawɔ nubu. Na be wòkpɔ ɖe asi ame ma. Enu ke be be mawɔa ŋutɔ kpɔ be mate wɔe ya. Et on va murmurer derrière et on fait ce qu'on veut. Mi kpɔ nu ke dzɔ ɖo Jonas ŋuti alo? Aha. Et pourquoi quand il est allé, est-ce qu'il est mort? Il a été avalé par le poisson et il est mort, n'est-ce pas? Non. Il n'est pas mort. Non. Aha. Pourquoi il n'est pas mort? Oui. C'est parce qu'il a prié dans le ventre du poisson. Et il a demandé pardon. Il a demandé pardon, ça veut dire qu'il s'est répandu. Il s'est répandu. Ah, ou bien s'est répandu. Non. Ah, s'est repenti. Oui. Oui, Jonas s'est repenti dans le ventre du poisson. Et quand il s'est repenti, Dieu a exaucé sa prière. Et Dieu a fait quoi? Dieu a ordonné au poisson de faire comment? De le cracher. De le vo combien? De le vomir. De le vomir. Le poisson a vomi Jonas. Cracher, c'est différent de vomir. Cracher, ça vient de la bouche, non? Oui. Mais Jonas était dans le ventre. Quand il y a quelque chose dans le ventre de quelqu'un, est-ce qu'on crache ça? Non. On fait comment? On vomit. On vomit. Et le poisson a vomi Jonas. Et Jonas est sorti vivant. Alléluia. Amen. Ah, ye tia, ne mi dze agɔ, ye mi do dzesi be nu ke mi wɔ amu nyɔ, ne mi ɖe kuku na Mawu, Mawu la sɔ ke mi. Vɔ ne mi se tame, mi le se tame, mi le wɔ nu baɖa, miatɔ dɔ mi mi gbe, mianɔ dɔ mi mi gbe, ebe mi ŋgba to ɖi sa o, mi le to le ɖi sa zã me, mi le wɔ nu ke dzro mía, wobe miakpla miabe leçon, mi gbe evi beble kpoya. Dieu va se fâcher, c'est comme on n'est pas obéissant. Et si on demande quelque chose à Dieu, Dieu ne va pas le faire. Dieu va nous laisser, on va échouer. Est-ce que c'est bon d'échouer à l'école? Non. Vous allez faire 9 mois à l'école et échouer. Est-ce que c'est bon ça? Non. Ah, c'est pas bon. Que Dieu nous aide. Si nous sommes obéissants, Dieu va nous aider. Amen. Amen. Si on est désobéissant, Dieu sera comment? Il va se fâcher contre nous et il ne va pas nous bénir. Qu'est-ce qu'on va choisir ce matin? On choisit d'être obéissant ou non? Vous voulez être obéissant? Oui. Ok. Akpe na Yesu. Bena mi tsã, mi wɔ tsatsã bena miatsã mianyi evi ɖo towo. Gamea Mawu ame nuveve la ɖo mia dzi. Ke ye Yonas enya be yewɔ nu vɔ̃ ye be ɖe kuku na Mawu le bosroba dɔmea. Mawu na bena akpavia wɔ nu ka? Edzroe, etrui ɖo ɖa. Ye be nua gbe. Aha. Ne mi wɔ nu vɔ̃ ye mi ɖe kukua Mawu la sɔ ke mi. Vɔ ne mi wɔ nu vɔ̃ ye mi mu ɖe kukua, mu dza sɔ ke mi o. Ne mi nya be nu ya mu nyɔ ye mi gba le wɔe be ne Mawu ne sɔ ke mia, mu dza sɔ ke mi o. Eme kɔa lo? C'est très bien. Vous êtes comme ça. Génial. Vous êtes génial. Mawu ne yra mi lo. Ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Eh, vous êtes comme ça. Mi nya slogan nyawo. Ok, ma fiɔ mi ban spécial ɖe lo. Mi nya ban huha. Mi nya ban huha. Ok, o gblɔna ne be un ban huha mi la kɔ si kpe huha. Mi kpe alo? Un ban huha mi awɔ leke? Huha. Ok, miate wea? Un ban huha. Huha. Aha. Ok, miaɖo ŋku edzi na todzinɔlɔ be mía nɔviwo so Église des Assemblées de Dieu, Temple Philadelphie et de Avedze. Avedzea Agbeluve me. Ne mi yɔ Avedze kpɔa, amewo keke wonya be Agbeluve me ye lo. CDE Espoir TG 0154 viwo be ŋkɔ ye mi le se ya. Miasɔ mɔnukpɔkpɔ na wo be enya vivi ɖe alo ha vivi ɖe le yewo si. Be ne yewo dzi kpoa, pastor tsã le mía dome. Ebe ye la gblɔ Mawu nya. Vɔa woɖo la dzi ha vivi ɖeka. Nya nye ŋutɔ gblɔ be wo ne dzi ha vivi ɖeka na pastor ke ŋgbɔ ne pastor ne gblɔ Mawu nya lo. Alo mi ŋdza dzi ha o. Ok, ke egbea le mia gbɔ lo. Egbea le mia gbɔ, míadzi ha ne míakpe pastor. Meɖo nu ɖe nuwo. Meɖo nu ɖe nuwo. Meɖo nu ɖe nuwo. Megana nu nakpe mo. Meɖo nu ɖe nuwo. Meɖo nu ɖe nuwo. Meɖo nu ɖe nuwo. Megana nu nakpe mo. Yesu mese wo nya. Mexɔ dziwò se loo. Meka ɖe dziwò. Melé ɖe nuwò. Mɔkpɔkpɔ mena nu kpename o. Megana nu nakpe mo. Mɔkpɔkpɔ mena nu kpename o. Megana nu nakpe mo. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Je m'appelle Komaro de Bienvenue. Je suis au CM2. J'ai 11 ans. Amen. Amen. Na míasubɔ míase Mawu nya. Míaƒe Mawu nya ƒe tanye nye xɔse le ɣeyiɣi sesẽwo me. Amen. Amen. Míakpɔe le Lukatɔwo ƒe agbalẽ ta 9 kpukpui 9 kɔ yi 70. Ke esi wògogo du la ƒe agbo nu la, kpɔ ɖa, wotsɔ ame kuku aɖe si nye tenuvi na dadaa si nye ahosi la le go dom, eye dua me tɔ geɖewo kpe ɖe eŋuti. Eye esi Aƒetɔ la kpɔ ahosi la la, eƒe dɔme trɔ ɖe eŋuti eye wògblɔ nɛ be, Mègafa avi o. Eye wosi wòte va la, ede asi aɖaka la ŋuti, eye etsɔlawo tɔ te tsi tre. Eye wògblɔ bena, Ɖekakpui, mele egblɔm na wò bena, tsi tre! Eye ame kuku la fɔ, bɔbɔ nɔ anyi, eye wodee asi na nɔ, eye wode asi na, eye wòde asi nuƒoƒo me. Eye wotsɔe na dada. Eye vɔvɔ̃ lé wo katã, eye wokafu Mawu gblɔ bena, Nyagblɔɖila gã aɖe tsi tre ɖe le mía dome, eye Mawu kpɔ eƒe dukɔ la ɖa. Amen. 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 Eva va me le Israel du me be ƒome aɖe le vi dim ye womele kpɔkpɔm oa, ye eva fɔ fu. Esime wòfɔ fu la, ŋutsu esrɔ̃a ku le egbɔ. Ke srɔ̃a ku le egbɔa, Eŋutɔ la ya ɖu keke va dzi via, evia, evia le tsitsi keke va ɖo ƒe wuieve. Amen. Amen. Ke evia tsi keke va ɖo ƒe wuieve la, futɔwo kɔ ŋku ge kplɔe ɖo bena ƒome mɔnuwoa la trɔ zu yewo tɔ. Amen. Amen. Ye wowu via, ke via kua wokɔ yina ɖe ameɖibɔ me keke ye, ye Yesu gbakudo woƒe nusrɔ̃lawo. Woyina ɖo na yina. Ke wòkpɔ be egblɔ na ahosia be, Ahosi, dzidzɔ avifafa. Ke ahosia dzidzɔ avifafa la, Yesu gblɔ na amewo be wolé ɖi aɖaka da ɖe, ye woɖi aɖaka da ɖe ɖa. Ye Yesu yi aɖaka gbɔ, da asi ɖe aɖaka dzi be ɖetugbui fɔ, eye ɖetugbui fɔa, amewo le dzidzɔ kpɔm vɔa futɔ ya tsi blanui me. Amen. Amen. Ta ame sia ame si le to dzi le ŋkɔnye sem la, ne be enu sia tɔgbe dzɔdzɔ ɖe edzi la, nekɔ dzi kɔ ku ɖe Mawu ŋu, etɔ ko anyi dziɖuɖu. Amen. Amen. Agoba goba. Ee. Goba goba. Ee. Joli tonton. Ee. Bien habillé. Ee. Bien sapé. Ee. Bien ciré. Ee. Sans vrai défaut. Ee. Sans vrai défaut. Ee. Je vais dire. Il faut dire. Nous allons dire. Il faut dire. Dire, dire. Il faut dire. C'est qu'il est très bien habillé. Waouh, il est vraiment bien habillé. Ok, akpe na Mawu, akpe na pastor lo. Hey, pastor, Mawu ne yra wò gbogbo ɖe lo. Amen. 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 Ok, sans plus tarder. Míawɔ nu kɔ míato na todzinɔlɔ be wotsɔ wo ne ka asi ŋku mi viɖe alo. Todzinɔlɔ mi te ka asi ŋku mi fa alo mi ɖe ka mi ɖe mɔ na mi mi ƒo ka. Mi yɔ mi le 95 24 24 45 92 92 92 91 24 24 65 98 60 98 62. Aha, míayi dzia? Ok, masɔ mɔnukpɔkpɔ na mi ne mía nɔvi ɖe be nya vivi ɖe le esi be yeagblɔ na mi vɔ mi ŋgba ko nu o be ne mi ko nu kpɔa mi ɖu fɛ̃. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛa? Ok, egbea le ii egbea le meke gbɔ? Egbea le Paulin gbɔ. Paulin le xɔa mea? Ok. Je m'appelle Koumagnan Yao Paulin. Je suis en classe de CM2. J'ai 11 ans. Medzi be mado nukokoedodo na wo nya ɖeka na mi. Aha. Ɖevi ame etɔ̃ ɖe lia, wobe amewo megame to. Vɔa efɔ me nu dzɔna dzi na wo. Vɔ wogbena na wo bena ne amewo megame to wogbɔna fɔti gɔme yim o. Vɔ wotri to ye wogayi. Eyi tɔ esi ke woyi la, eke woyi la, evia ame ame ɖeka ebe kɔta kɔ de gbetsi me. Eke nya be ta tsotso na amea, ekɔ ta kɔ de gbetsi me kɔ afɔtsi kɔ kɔ ɖe mɔ dzi. Ame tɔ ame velia ebe le gbetsi me egi ye be la ame ɖeke mate kpɔe o. Ame tɔ gɔa yitsa va be le fɔtsia me eye ame wòlɔ va yina wole ame tɔ ne le mɔ dzi eye wole wu ma ame tɔ ne le be le gbetsi mea ebena wo ne wui ble ʋu ŋgba va kɔ le eŋuti o. Wole yitsa wole yitsa wu ame ele xɔxlɔ be ayi la ayi la wobe nuka woɖu kuma wo nu me bia yrɔ nyrɔ nu manya ame tɔ ne le dza be efɔ mi ɖu ye wole yitsa wowu yitsa. Bravo! Jésus est roi. Awo, Jésus est vraiment roi. Akpe kaka. Amewo ko nu mi ɖu fɛ wa lo miame ko keke ko nu amu ŋlɔ miabe ŋkɔ. Nɔ de nɔ de nɔ de me kewe ŋɔ. Rieur. Oh hã. Ee. Wobe nɔ de rieur o ye mi ŋlɔ ya lo. Ame ko keke ko nu kpa mi ɖu fɛ mi va tu fɛ lo. 91 24 24 65 mi ɖo kame faa. 98 60 98 62. Ok, mi ŋlɔ nɔ de rieur o vɔ. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na neke tsɔ. Ee, Nadège alo ao Brigitte ye. Je m'appelle Salaga Bravi Brigitte. Je m'appelle Salaga Bravi Brigitte. Je suis en classe de sixième. J'ai 12 ans. Medi be magblɔ nukokoedamenya ɖeka na mi. Nyɔnu ɖe lia, elolo. Ke loloa eyi ɖɔkita gbɔ be eto nɛ be yi dzi be yeama. Ema ɖɔki ke ɖɔkita wɔ test nɛa, eto nɛ be le kɔsiɖa ɖeka ŋgbedoma, eya ku. Ke eya ƒomea ezã kple ŋkeke enɔ tame bu. Ke le ŋkekea me te le ŋkekea me te megbea, nyɔnu ema ye ko ŋtsia me makɔ do ŋkeke le mia. Yɔ. Akɔta. Aha, nyɔnua be yeama alo? Ele dzi atike alo? Ɖɔkita kpɔ atike nɛ, ke woto ɖe be ele dza ku fifia, meva bu tame kaka ma o. Aha. Ok, ŋkpɔ riyɔrɔ keke ŋgba ŋlɔ miabe ŋkɔ tsã lo. Ame ko ke koko nua ŋlɔ miabe ŋkɔ, mi nya nene mi dza tua? Mi frã, mi frã. Mi ko nua sam ŋlɔe, mi gba ko nu zi vegɔa mi ga ŋlɔ, mi ga ŋlɔe va nene. 2000, 2000. Aha. Ne mi kpa ŋkɔa mi yi tɔntɔn Gaëtan gbɔ mia sɔ ga sɔ da ɖe funua. Todzinɔ lɔ mi ɖo kame 91 24 24 65 98 60 98 62 91 24 24 45 mu ve nyi 94 70 94 72 98 60 98 62 ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Ok. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ve ɖewo be yewo nya verset biblique vivi ɖe ye yewo le dza réciter na mí. Mía nɔvi ye ame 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 ke la va gbã, ame ke la xɔ micro gbã ŋutɔ Edith. Edith le xɔa mea. Aha Edith, egbea le gbɔ. Je m'appelle Akagbo Afanibo Akuvi Edith. Je suis en classe de sixième. J'ai 11 ans. Je vais réciter un verset public. Biblique. Mon verset se trouve dans Psaume 59, verset 11. Là, il est écrit: Mon Dieu vient au-devant moi de sa bonté. Dieu me fait contempler avec une joie. Dieu, avec une joie à ceux qui me persécutaient. Amen. Amen. Un bravo. Ok, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mekɔ. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na nyanu alo. Aha. Je m'appelle Badida Marie-Stella, je suis en classe de 3e et j'ai 14 ans. Je vais vous lire un verset. Le titre de mon verset, Luc 10, verset 19. Là, il est écrit: Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Amen. Amen. Un bas d'amour. Akɔta. Ok. Aha. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na dado. Dado. Ee, míatɔ míabe dado le xɔa mea. Leke tɔ dadoa mia ne kɔ asi makpɔ la la. Awo, ok. Mikura le gbɔ zɔ. Je m'appelle Koumanya Essi Dado. Je suis en classe de 4e. J'ai 14 ans. Je vais réciter un verset public. Biblique. Biblique. Mon verset se trouve dans Romains 10, verset 9, là où il est écrit: Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Amen. Amen. Tu seras sauvé. Ok, donc il faut confesser Jésus et croire que Dieu l'a ressuscité des morts. Aha. Ok. Mawɔ biabia vi tukui ɖe na mia ɖe. Fefewɔlawo be yewo le dza wɔ fefe. Voa, oh, mi ŋutɔ mi nya be mi ma te ɖo xɔa me ke nye mawɔ biabia na mi o alo. Alo tata be nya gba ɖe fua. Tata ya dona ƒo na ame ŋutɔ lo mi nya ya. Mi gba ke do me nɔtɔ. Mi se biabia lo. Biabia ne va. Mi se biabia lo. Biabia ne va. Ya so kakakaka va dze ame ɖe le ɖusi nye dzi. Mo xlẽ ɖeka ve tɔn. Ame tɔn wa ne si te ma kpɔ. Aha. Oh, le kɔ yɔna o. Je m'appelle Kamaro de Bienvenue. Bienvenue en classe de. CM2. Et quelle classe tu fais? Je suis au CM2. Au CM2, n'est-ce pas? Ok, au le CM2 allô. Ah, le kɔ yɔna mi avec monsieur. Notre monsieur s'appelle Monsieur Togbedje Komi. Monsieur Togbedje Komi. Aha, ne le to dzia mi do gbe tɔxɛ ɖe nɛ lo. Woawoe le dɔ dzi kaka lo. Premier trimestre o passé a. Eh, Et moyenne nene o ɖo. Tu as combien de points? 113 points. Sur 100? Sur 140. Sur 140. Tu es quelième? Deuxième. Deuxième. Ok. Adjagba ne deuxième trimestre allez nene. Premier. Premier. Si au deuxième trimestre tu es premier, tu viens. Blessing te fait cadeau. Tonton Gaëtan te fait cadeau. Et tonton Florent aussi te fait cadeau. Le directeur de la radio, monsieur Togbe Philippe aussi te fait cadeau. Est-ce que c'est clair? Oui. Ok, assois-toi. Viens, sors mon papa na fefe wala olo. Yo. Stéphane, Jean-Paul. Ŋutɔ nya be lundi ko míanɔ dodo kpɔe. Euh, Ne mígbe yi aƒeme kɔa, míayi hadzeƒe vi ɖe, míaƒo bɔlu, míaɖu nu. Ko ne zã do ko míalé kae vi ɖe ko míatsi míatɔ mlɔ anyi. Et tu hein? Esi alo? Nya me aƒe bɔlu ko nya va ƒo. Eyi zã ɖe. Yo. Eh, bonsoir, ne. Bonsoir. Exercice qui tcha do ɖe aleke mi te wɔ. Exercice. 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 Awoe sukulu me nuɖo wɔna ŋutɔ la. Sukulu nu wɔna wɔe ŋutɔ. Anye me bele ɖo. Aleke ne be nye me bele ɖo me koe ne tsitsa ne be ye be ma me me le nu kpla ye mawu keke na fin d'année mawu la de asi me nye ma passe dzo le mia gbɔ. Kpɔ nye me dzo le mia gbɔ. Gbe sia gbe sukulu, gbe sia gbe sukulu. Sukulu metsina kɔ na wo ya. Dzo yi. Ɖeke mi fɔ. Mi fɔ lo. Mi le ya. Mi le kpla nua. Mi le nu kpla ŋutɔ se. Ɖeko wo dzo kple ne ɖo ma. Ne nye gbe ya ƒome ɖe, maɖu akple. Ne meɖu akplea, mava ƒo bɔlu. Ne zã do ne megbɔa, male tsi ko me yi xɔ me. Maƒu kaye ko, mada alɔ le kaye gbɔ ko vɔ. Ne nu ke ko matɔ yi sukulu ke. Xɔlɔ, ɖeko wo dzo wɔ ne ɖo. Nya nya me ya ƒomea, meyina enuma adegbedzi. Meva léna kisi, mesana, mekpɔna ga ne kpɔtɔkpɔtɔ ŋutɔ meɖunɛ. Magblɔ na mi lo, nye nene mi ɖo anɔ kpla nua wɔ sia. Ne mi be yewoakpla nua, ne mi gbɔ so sukulu ɖe, mi gba va yi nɔ ƒo bɔlu. Mi mia tɔ gbɔ. Papa, ɛ ɛ enu ya ɖe ɖeko wɔnɛ ɖo. Ɛ eya ɛ eya eya ɛhɛn tututu. Ɖeko wɔnɛ ɖo. Nene nya nɔ biam wa lo. Yo. Mi ɖo apase lo. Yo. Mi ŋbe mi va xem lo. Yo. Ne mi va xem oa, ayo. Mi mi ɖo mi ɖo anɔ kpla nu ehadzidzi ya ɖe le fin d'année tsã ɖe ne mi wɔ compo vɔ tsã ɖe miate va miate va dzi ha. Mi se? Yo. Eyi zã ɖe wa lo. Yo. Oye. Oye. Tanyo euh Jean euh na Stéphane. Eye woyɔ ara gbe ɖe ne nɔ epasie. Wònye ŋkpɔ kpɔ fue nye dzo lo. Mi dzo mi va kpɔ fue dze. Ɛ. Lycée dzi mía kpɔ. Ne ne wa le kpɔm dze. Enye nyi le premier. O le premier. Asa. Premier. Yesu. Premier. Yɔ yɔ. Oui oui oui. Mi dzo mi va kpɔ lycée dzi. Enye ŋdzo kura. O ta. Nye mo ŋkɔ ma le lycée dzi ɖe. Oh, mi ŋkɔ ma le dzi o. Awoe na. Owe o tsa oe na. Mo mo be mía va bɔl ƒo. Ne mi ne me mi kpla me gbɔna. Ne mo gblɔ na ɖe me yina kisi. Abla abla o tsa wa ƒona bɔlu. Mo ƒona bɔl mo va kpla nu. Gbɔ o tsa abla me kpla nu ɖe gɔ. Me kpla na nu. Ne me mi kpla nu le gbɔna. Abla me kpla na nu. Todzinɔlawo, ame sia ame ke le se ŋkɔnye le fia, woyɔnam be Agbesitse Kɔku Armand. Ɖeviwoa, wohiã enukpakpla. Enukpakpla dze na ɖeviwo sia ke ne le ŋkɔnye se ma, enukpakpla dze nɔ. Donc ne ɖeviwo gbɔa, mi nɔ kpe ɖe woa ŋuti be ne woanɔ kpla nu, ne woanɔ developper nyuiɖe. Ye ŋbe masɔ gblɔ na mi be mikpɔ ɖeke ɖeviwo ŋkpla nu oa, ye wogɛa, nene ke be la va wɔ na mia viwoa. Donc mi nɔ lé ŋku ɖe woa ŋuti, wo ŋgba va yi nɔ ble vi sugbɔ. Un bravo. Jésus est roi. Jésus est vraiment roi. Ahan, sukuluviwo, mi se nya. Ahan, woko ame ko le to dzi wotsɔ se loo. Yo. Mi ko le to dzi wotsɔ se loo. Yo. Mi kpla nu mi ŋgba ble vi o. Ne woɖo dɔ na mi ye mi mu dzate wɔ kpoa mi yi tsitsa gbɔ, mi yi mia fofowo gbɔ, ame ko le miabe wole classe supérieure alo ame ko le ŋkɔ na mia mi yi woa gbɔ. Ne mi va ɖo aƒeme mi biɔ mia tɔ, mi biɔ mia nɔ alo mi biɔ mia fofowo loo. Wo la fiɔ mi loo. 91 24 24 65 98 60 98 62 mi sɔ le ye dzi alo. Ok, ma sɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka. Woyɔnɛ bena. Woyɔnɛ bena. Ode, Odette ye nyi mɛ kɔ. Odette ne kɔ asi dzi makpɔ. Ahan, Odette, eha vivi ɖe le asiwòa? Ɛɛ. Nyawoa? Ɛɛ. Ok, maxɔ ame ɖe le kame keŋ gbɔ. Allo? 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 Ame ɖe le kame. Allo? Correspondant vous a mis en attente. Oh, amea ŋutɔ mettre en attente tonton Gaëtan. Ok, allo? Allo, bonjour. Ekame le ɖiɖi, kame le ɖiɖi, mi le ka ve gua miakpɔ. Oh la la. Ok, mía fofo alo mía dada ke ɖo kamea ne dzagba ɖe ba trɔ le ka sese ɖe kpoa míase mía nɔnɔ ŋkɔ loo. Ok, Odette, woƒe dzina ha nyuie ɖea? Ɛɛ. Aha, egbea le gbɔ dzi ha vivia na ma se lo. Je m'appelle Tenouvi Yawa Odette. Je suis en classe de cinquième. J'ai 12 ans. Medzi be madzi ha ɖeka na mi. Ɖela Yesu va, va ku ɖe tanye. Etsɔ yeƒe agbe nam be makpɔ dziɖuɖu. To esia me mezu ablɔɖevi. Magblɔ tso nye dzi me be akpe dze na. Aƒetɔ Yesu va, va ku ɖe tanye. Etsɔ yeƒe agbe nam be makpɔ dziɖuɖu. To esia me mezu ablɔɖevi. Magblɔ tso nye dzi me be akpe dze na, akpe dze na, akpe dze na. Magblɔ tso nye dzi me be akpe dze na, akpe dze na. Dodoɖedzie dze na. Magblɔ tso nye dzi me be akpe dze na. Amen. Amen. Eva d'amour. Mhm. Mhm. Ok, mía, mía, mía leke míawɔa? Eya wozinɛ na mia ye. Hm? Wobe mizinɛ, migazinɛ ke. Sesẽtɔa neva. Míazinɛa? Mizinɛ, migazinɛ, sesẽtɔa neva. Aha. Egbea le mía nɔvi Marie gbɔ. Ebe nya ɖe le ye si, nya veve ɖe le esi na mí loo. Je m'appelle Badida Marie Stella. Je vais vous faire le plaidoyer. Chers parents, nous les enfants, nous sommes le don de Dieu pour vous. Nous sommes dans un moment d'une pandémie à coronavirus et nous sommes obligés de respecter les mesures barrières pour éviter la propagation de la dite maladie. Nous vous prions de nous aider sur les mesures préservatives, préventives comme le lavage régulier des mains ou utilisation des gels hydroalcooliques, le port des masques ou des bavettes, le respect de la distanciation sociale d'un mètre, éviter les contacts physiques, tousser dans le creux du bras, éternuer dans un mouchoir à l'usage unique. Chers dirigeants des écoles, nous vous prions de nous sensibiliser plus dans les établissements pour éviter les contaminations. Nous prions aux autorités du pays à équiper plus nos établissements. Merci. Et bravo! Jésus est roi. Jésus est vraiment roi. Ok. Mía nɔvi Marie ye ƒo koko na todzinɔlɔ kekem ƒo koko na mía ɖeviwo le fia kplɔlɔ kekem alo. Ame sia ame se loo. Yo. Aha. Ye mi sɔ le ye dzi. Bɔkɔ. Aha. Ne mi sɔ le ye dzi bɔkɔ nene kpoa mianya bena míabe mɔa eli yi kpoa mi dza va yi ɖo ee kpakpaƒe ye ŋua alo. Oh fine, tu es bon hein. Toi tu connais. Kpakpaƒe, c'est kpakpaƒe non? Aha. Bientôt on va arriver à kpakpaƒe. Ça veut dire que on va mettre fin à cette émission. Vɔa minya? Mm, ke mi ɖo xɔa mea, mi mu se ame ɖe be ŋkɔ. Ame ɖeka ye le mía dome fiya, mu ƒo nu ƒo ŋgblɔ nya ɖe kpo. Amea ne kɔ asi dzi. Ne ke ŋgblɔ nya ɖe kpo egbea, ne kɔ asi dzi. O, amea le xɔa me nyawoa? Le kɔ yɔna o. Nadege. O, le kɔ yɔna o. Salagakuvi Nadege. Salagakuvi Nadege, tu fais quelle classe? CM1. CM1 ah. Verset biblique ɖeka. Récite-moi un verset biblique rapidement. Matthieu 28, verset 19. Là, il est écrit. Allez donc dans le monde entier, faites des disciples parmi tous les peuples, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Un d'amour. Akɔta. Ok, akpe na Mawu. Eye mía nɔvia yɔ. Ŋke ŋuti mi la ke ɖe ati be la dzo ɖe ɖe o. Egbea eɖeke la ke nɔ xɔa mia keke mia dzo. Mia vɛ ɖo agbeluve ayi ave dze ɖeka la nɔ fia mia tu xɔn doe. Vɔ ke egbe réciter verset nene kpoa edzɔ dzi nam sugbɔ. Mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe tɔxɛ ɖe na Assemblée de Dieu pastor keke le eh, région a. Mi do gbe tɔxɛ ɖe na mi ne mi le to dzia mi wɔ kuku spécial na mi. Mawu ne yra mi loo. Miabe pastor a ŋlɔ be leke woyɔnɛ ma la. Awu pasteur oui. Je m'appelle Akagwa Fanny Bakouvi Edith. Notre pasteur s'appelle Togbe Towade Pascal. Aha, pasteur Towade Pascal alo. Hein? Pasteur Togbea. Eh. Aha, pasteur Togbe ne mi le to dzia. Awo, ami sisi ne ami sisi dzi na mi loo. Mía vi yawoa, mi le encadrer wo nyuie ɖe. Mi le do gbe ɖa ɖe woa ta, woa dzilawo ta. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Amen. O, ese ŋutɔ lɔ amen le funua xoxo. Aha, mía dzi eha vivi ɖeka ne mía sɔ kpã. Ne mi dzi ha vivi ɖeka kpoa, mía do gbe ɖa ne mía kpã loo. Egbea le mia gbɔ loo. Babilontɔawo to, afi ma míenɔ anyi ɖo. Le nuxaxawo me, ne míeɖo ŋku mía dzi. O Babilon, Babilontɔawo to. bɔbɔbɔ ye wa alo? Alo bɔbɔbɔ ya? Aha, ne mi le dzi bɔbɔbɔ ha kpe se kpoa, mi yi se de Espoir TG 0154 mi la ke ɖe wa ŋuti. Ne mi le dza da wo yi eh, place de fête kpe sewo kpoa mi va, mi va kpɔ tata Blessing ne la kplɔ mi yi wa gbɔ. Aha, Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Miaƒe gbe me vivi ŋutɔ, miaƒe gbe me c'est bon, vous êtes comme ça. Ok, ke ye mi le se ehadzidzia, efiɔ be na mi le kpã alo ke mi ke gblɔ be mia kpã alo. Edzɔ dzi na mi be mia kpã. Aha, mia yi miava ƒome dedie ɖe loo. Ok, akpe na todzinɔla ɖe sia ɖe ke ne nɔ to dzi so ŋdi gasieke kaka va gawo ya. Yehowa Mawu ne yra mi tɔxɛ ɖe. Ne Yesu Kristo mu trɔ va kaba wa, ee, mi mi ɖa ke la va, miagado go kple mía nɔvi bubuwo. Merci à vous auditeurs de nous avoir suivis. Nous sommes à la fin de cette émission. On se retrouve le samedi prochain, même chaîne, même heure, si Jésus tarde à revenir. D'ici là, portons-nous tous bien. Míado gbe ɖa ne míakpã. Míva Radio Horizon ƒe dɔwɔƒea míele kpakpa me nu xoxo tutu le aƒewò me le. Ame siwo tsɔ afɔ, ame siwo tsɔ ʋu kplɔ wo yi woma ƒomedede le Yesu ƒe ŋkɔ me mído gbe ɖa le Amen. Amen. Au revoir les amis. Au revoir tata. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Les.